районном дворце культуры состоялся концерт военно-патриотической песни «Башкирская весна». Поприветствовал зрителей и участников мероприятия глава администрации района Марат Искужин. Он отметил, что дух патриотизма заложен в нас далекими предками. Дух патриотизма, он действительно заложен нашими с вами далекими-далекими предками и передается нам по нашим с вами генам. Потому что во все времена жители нашей большой необъятной страны всегда относились с особенным трепетом и любовью к нашей с вами общей родине, да? И в том числе Кугарчинский район. Председатель региональной общественной организации республики Башкирский союз ветеранов боевых действий Тимирьян Ражапов рассказал, что с 2014 года участники боевого братства были инициаторами поставки гуманитарной помощи, о создании на Луганской земле мемориала, посвященного генерал-майору Минигали Шаймуратову и героям 112-й башкирской кавалерийской дивизии. Был концерттың төп маҡсаты беҙҙең балаларҙа илгә илһөйәрлек тәрбиәләү һәм уларҙа илһөйәрлектең мына шул йырҙарға ҡарап, беҙҙең башҡорт йырына ҡарап, башҡорттарҙа элек 1812 йылдағы беҙҙең любезники любездар, потом башҡорттар китте һуғышҡа 1941 йылда бит инде беҙҙең ата-бабалар һуғышҡа киткән, беҙ Афганистанда хеҙмәт иттек, Чечняла булдыҡ һәм Сирияла егеттәребеҙ хеҙмәт итте бит инде. Шуларға мына балаларға беҙ үҙебеҙҙең ниндәй йырларҙа тәрбиәләнгәнебеҙҙе күрһәтергә ошондай концерт ойошторорға килдек. Күгәрсен районы халҡы элек-электән дә улар үҙҙәре лә теге боевой бында патриотик тәрбиә элек-электән дә ныҡ бара. Егеттәребеҙ Шаймуратов, Доставалов һәм башҡа батальондарға үҙҙәре теләп яҙылып, үҙҙәре шунда һуғышып йөрөйҙәр, спецоперацияла ҡатнашалар. Ундағы ҡатнашҡан егеттәребеҙгә имен-аман үҙҙәренең туғандарына, ата-әсәләренә әйләнеп ҡайтыуҙарын теләйбеҙ. Һәм ошо концертта беҙ мына балаларҙы ныҡ итеп тәрбиәләү. Ул теге ҡайберәүҙәр әйтер инде, теге ул элек-электән дә тәрбиә эше бара, но бында хәҙер бит инде беҙҙең Россияла, бөтә илдә беҙҙең Россияла мына патриотик йырҙарҙы балаларға еткереү һәм балаларҙың мына төрлө фестивалдәр ойошторалар бит инде. Мына беҙ ҙә үҙебеҙҙең төбәк йәмәғәт ойошмаһы менән Янған биттәр тигән фестиваль ойошторабыҙ. Һәм икенсе егеттәрҙе мына Афганистан, Чечняла ҡатнашҡан егеттәр үҙҙәренең организациялары менән фестивалдәр уҙғаралар. Анда күбенсә балаларҙы йәлеп итеү, балаларға еткереү, балаларға шул мына һуғыштарҙы онотмаһындар, тарихты оноторға беҙҙең балалар тейеш түгелдәр. Мына минең уйымса, ошо мына бөгөнгө концерт күбенсә шул патриотик тәрбиә биреүгә арналған. Беренсе бригада артистары бөтә Башҡортостан буйлап патриотик концерттар менән йөрөйҙәр. Һәм беҙҙең төп маҡсат инде ул мына киләһе йәш быуынға тыуған илебеҙгә, тыуған еребеҙгә һөйөү уятыу һәм тыуған сәнғәтебеҙҙе, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе белеп, ошо мына тыуған еребеҙҙе яратып үҫкән балалар кеше генә ысын әйткәндә патриот буласаҡ һәм патриот була ала. Һәм беҙҙең төп маҡсат инде йәш быуынға сәнғәт аша һөйөү уятыу тыуған ергә. Беҙҙең репертуарыбыҙ филармонияла лектория отделы менән эшләй бит инде. Репертуар ныҡ ҙур, бөтәһе лә, нисек әйтәйем, 1812 йылғы һуғышты алып ҡарағанда, Бөйөк Ватан һуғышын алып ҡарағанда, төп репертуарҙа ошо йылдарҙа сыҡҡан һуғыш темаһына арналған йырҙар әлбиттә яңғырайсаҡ. Патриотик йырҙар яңғырайсаҡ һәм үҙемдең ижад иткән әҫәрҙәрҙе лә ҡурайҙа уйнайым. Береһе инде ул «Мирас наследие» тип атала, икенсеһе «Страна гор», шул уҡ воинственный тематика менән бара. Подарили гостям вечера вокальные номера артисты районного дворца культуры. Ярко выступили артисты Башкирской государственной филармонии. Народный артист Башкортостана Азамат Тимиров, заслуженный артист Республики Башкортостан, талантливый кураист Ильнур Хайруллин с большим воодушевлением исполнил несколько авторских песен. Заслуженный артист Республики Башкортостан Рамиль Бадамшин. Вы знаете, в наше непростое время очень важно сплотиться. Ситуация сейчас и на передовой, и здесь, в тылу, она как бы людей объединяет ради нашего общего блага. На чаше весов традиционные ценности, любовь между мужчиной и женщиной, традиционные традиции, которые передаются нам от предков, конечно же, будущее наших детей. И важно именно сейчас нам этот вопрос решить для того, чтобы не перекладывать его на плечи подрастающего поколения, наших детей. Я был неоднократно на передовой у наших бойцов, смотря в их глаза, услышав их истории, понимаешь, что, в общем, сейчас как никогда, особенно в тылу, нам важно сплотиться, собраться и максимальную поддержку оказать бойцам. Дух наших героев, он действительно очень на высоком уровне, и надо отдать должное, что именно наши бойцы из Башкортостана всегда в центре событий. И вот этот концерт, вот эти мероприятия, которые сейчас проходят во всех уголках республики, во всех абсолютно районах, они как раз направлены для того, чтобы вот так вживую, от человека к человеку, в живом общении рассказать о том, что происходит на передовой и что мы можем сделать для наших ребят. Конечно же, очень важно, чтобы наши братья понимали, что их здесь ждут живыми, здоровыми, с победой. И вот это ощущение того, что они нужны, что им есть куда вернуться, их будет оберегать от всего плохого. И очень важно, чтобы люди в едином порыве вот этот посыл дали, чтобы почувствовали наши бойцы. Естественно, с точки зрения гуманитарных конвоев Республика Башкортостан очень хорошо поддерживает. И бойцы тоже сами говорят, что обеспечение безупречное. Многие регионы завидуют даже Башкортостану в этом плане. Но очень важно, я говорю, эмоциональный подъем. Я своим коллегам всегда говорю, ну, вот из области культуры, будет возможность поехать туда, едьте непременно, потому что надо эмоционально еще ребят поддерживать. То есть вот это чувство нужности здесь у ребят, оно должно быть, они должны быть замотивированными, что им надо выполнить задачи, поставленные специальной военной операции, и обязательно, Алла бирһә, вернуться домой, к семьям, продолжать мирную жизнь ради будущих поколений. С верой в добро, в традиции предков, в вечные ценности, в силу любви, в дружбу, где с другом хоть в бой, хоть в разведку. Знаете, боится нас враг визави. Из-под тишка и чужими руками, да на костях все кружит вороньем. А с нами Всевышний, и правда за нами, и мы свою родину не предаем. Истории жгут супостаты, ложные ценности ставя на кон, тщетно стирая заслуги и даты, подвиги предков минувших времен. Только вот правда написана кровью и отвоевана в честных боях. И вопреки мировому злословию, это навечно в наших сердцах. Стянем ряды, братцы, время за штык браться, коль суждено сражаться добру со злом. И обсуждать нечего, смело пойдем в сечу, победе навстречу. За отчий дом. огнем поле брани, снова добро в смертоносном бою, снова решение судьбы на грани, снова Россия в едином строю. Мы не бросаем своих, так ведется, не подставляем и не предаем. Русский народ никогда не сдается, мы свою родину не продаем. Мы не бросаем своих, так ведется, не подставляем и не продаем. Русский народ никогда не сдается, и мы свою родину не предаем. Стянем ряды, братцы, время за штык браться, коль суждено сражаться добру со злом. И обсуждать нечем, смело пойдем в сечу, победе навстречу за отчий дом. Стянем ряды, братцы, время за штык браться, коль суждено сражаться добру со злом. И обсуждать нечем, смело пойдем